i nasepnate ahi zongin ah, innsungte ahi zongin ah, i hong pai ma-in bang huih nung hiam cih thei khang. Ahi zongin ah tuni-in ah hih mun panin ah i huih nun pen kilamdangsak ding hi hang. Halleluiah. Nang mahmah in ah tuni-in ah na phatna tungtawnin ah na lungkhamna ahi zongin ah, dahna ahi zongin ah, na gimna tawna teng khempeuh nawtkhia in, tua teng hemkhia in tuni-in ah Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho huih in ah no hong zapkhia ngiat ding a. Halleluiah. Nopna, daihna, suahtakna, vanzakna tawh i lam a ciah kim ding Topa hong hehpih ngiat ta hen. Khatvei Kha Siangtho mawk in khut beng awng ziahziah ni le. Huih nun kilamdang, musia hong kikhel, kidal kihenna vekpi zawhkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim letta, Kha Siangtho omna suahtakna om. Hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak hi. Na nasepna lianpi mu dingin kong ngak hi. Sangkaihna vangliatna hong luah in hong nin ciang, launa zumnate mun nga nawn lo. Halleluiah. Hey! Jesu kilamto sangte mun, huih nun kilamdang, huih nun kilamdang, musia hong kikhel, kidal kihenna vekpi tawhkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim letta, Kha Siangtho omna suahtakna om. Ka muh ngei nai lohna lamdangte ka mu hi. Ka theih ngei nai loh thu lian tampi ka thei hi. Halleluiah. Upa Kha Siangtho tawh kithuah in peuh leh, zawhna dingna khat bek zong om kei. Sihna vangliatna kibang nungta. Huih nun kilamdang, musia hong kikhel, kidal kihenna vekpi tawhkhia. Lungdamna tuipi bang khangin dim letta, Kha Siangtho omna suahtakna om. Hih munah Kha Siangtho mun pia in kong muak. Kha Siangtho mun pia in muak khawm ni. Halleluiah. Na lianpi mu dingin, ama nasepna lianpi mu dingin kigen khawm ni. Halleluiah. Hong luah in hong nin ciang, launa zumnate mun nga nawn lo. Halleluiah. Hey! Jesu kilamto sangte mun, oh, huih nun kilamdang, musia hong kikhel, hong kikhel ta hen. Amen, amen. Vekpi tawhkhia. Lungdamna tuipi bang. Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Upna bukim hong pia Jehovah Pasian, itna tawh hong tuam Jehovah Tsidkenu, hong ompih tawntung Jehovah Shammah, nungnopna Jehovah Shalom. Halleluiah. Hong hangsak in, na sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a hi, thuma lampi ah hong thah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa mite hong cih leh hih pa hi teh. Amen, amen. Topa mial kei hong cih leh a ne hi teh. Topa'n bawl kei hong cih leh hih pa hi. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hong hangsak in, na sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a hi, thuma lampi ah hong thah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa mite hong cih leh hih pa hi teh. Amen, amen. Topa damte hong cih leh a dam hi teh. Topa naute hong cih leh hih pa hi. Simlakte tung hong thuaksak zo. Hong hangsak in, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong thah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa haute hong cih leh, Topa mite hong cih leh hih pa hi teh. Topa neite hong cih leh, Topa neite hong cih leh a nei hi teh. Topa bawl thei hong cih leh hih pa hi. Amen. Vangliatna khempeuh hong pia zo. Hong hangsak in, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong thah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa damte hong cih leh a dam hi teh. Topa haute hong cih leh a hau hi teh. Song ding nat ding lau na pan hong gum hi. Vangliatnate tung hong thuaksak zo. Hey! Hong hangsak in, ka sapna teng hong sik Jehovah Jireh, hong damsak Pasian Jehovah Rapha. Ama min a ding, thuma lampi ah hong thah Jehovah Rapha. Gualzawhna hong pia ka Topa Jehovah Nissi. Topa mite hong cih leh hih pa hi teh. Topa mite hong cih leh hih pa hi teh. Topa neite hong cih leh a nei hi teh. Topa neite, halleluiah. Oh, Topa bawl thei hong cih leh hih pa hi. taksa bek hong gum hi loin i taksa a ding i tangsam khempeuh hong sepsak i Topa hi. Halleluiah. Na khempeuh tungah Topa hoih hi. Tua Topa min phatna ngah ta hen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Halleluiah. Jesu sungah na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing. Jesu sungah na khempeuh hoih. Ka nuntakna, ka nuntakna, ka lungngai-a, kician hong puk Topa na hi. Ka nuntakna, upam nei pan, ka mailam ding, ka nuntakna. bel. Oh, khut beng hong i Topa pahtawi khawm siasia ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I Topa hong piak pen leitung nopna hi lo, vantung nopna hong piak hi Topa. Halleluiah. I Topa hong piak pen vantung daihna hi. Leitungah daihna om lo hi. Ahi zong vantung daihna hong pia hi. Vantung daihna a neite in ah leitungah bangbang huih pian hong zong amau dai hi. Halleluiah. Tunin tua Topa in hong deihsak hi. Leitungah le dai ngei lo ding hi. Ahi zong vantung daihna a ngahte om hithiat uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin tua Topa hoih daihna, tua Topa hoihna khatvei puak khawm lai ding. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Oh, vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Ute naute, vantung damna na kha dam photphot leh. Halleluiah. I kha a dam loh ciangin pumpi taksa hong na pah hi. Halleluiah. Vantung nopna kei sung nong. Thupi hi, thupi hi, thupi hi, pulak khawm in. Vantung hauna kei sung. Vantung hauna na neih nak leh nisimin na neih lohte hangin kunkun kei ni teh. Vantung dam. Oh, na kha a dam nak leh, hey, na taksa dam lohnate khawng maina hi lel hi. Halleluiah. Daihna. Halleluiah. Leitungah huihpi nung mah inteh vantung daihna a neite dai hithiat hi. Vantung nopna. Vantung nopna eite sungah hong guan hi. Halleluiah. Vantung hauna kei sung nong guan hi. Nang sung zong guan hi. Vantung damna. Oh, nang sung hong guan hi. Halleluiah. Nang sung hong guan hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pahtawi in. Oh, hey, hey. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Sarara, sarara, sarara. Serere, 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 serere. Sarara, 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 sarara. Vantung kaina. Nopna ngah ta un Topa in hong ci. Nopna ngah ta un hong ci Topa hi. Tua kammal a sang mite tung tua nopna daina hong tung ta hen. Kei sung nong guan hi. Sara. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauna kei sung nong guan hi. Oh, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih, na khempeuh kici, na khempeuh hoih, na khempeuh kici, Jesu sungah na khempeuh hoih. Ka sung le ka pua entel in nong thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsun nong thei hi. Ka omna khempeuh nong mu, ka gamtat nong thei hi. Nang bang hong theitel om kei, hong bawl ka Pasian. Ka nuntu sungah kei nong khuitua zo hi. Ka gu ka tang na mai-ah kilian lo hi. Van le leite a bawlpa, ka min in nong thei hi. Kei le kei ka kitheihsak nong thei zaw Topa. Na taklam khut tawh nong len kip hi. Ka hu samsim na hehpihna phawk hi. gamla san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. A hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. Oh, ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in a kei tung na hoih hi. Ka lungsim, ka pumpi, ka kha, Topa nangmah kong pahtawi uh hi. Kong bia uh hi Topa. Ka hih theihna khempeuh sungkhia in Topa. Lungsim tawngdong a in Topa nangmah mah ah ka ngaihsutna khempeuh kong sungkhia hi Topa. Nong tel lua hi Topa. Guh le tang pai lete nong mu hi Topa. Nong mu khin hi Topa. Ka haksatnate nong mu khin hi. Mimal kim in ka kitangsap uh Topa, ka dangtak dan uh, ka gilkial dan uh, kitangsap ciatte tawh hong mu Topa. A mun a mun ah Topa nangman na na sem ta hi. Halleluiah. Lungdam kong ko hi. Tuni-in na lian tampi nong sem khin a, na sepsa na liante hang ka lung uh dam hi. Hihte Topa, hihte khempeuh ko hoihna hi lo Topa. Nangma hehpihna tawh nong sepsa mah lungdam kong ko hi. Hih ciang nong tonpih mah lungdam ung Topa, ka neih hunte khempeuh zong na khut sungah ap in, Jesu min tawh ki-ap in thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Tua kik ni le. Halleluiah. I biak Topan minthanna ngah ta hen. I biak Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah hong kikhawmsak a, ama biakinn sungah hong lutsak a, ama biakinnpi sungah ama phatnate aw ngaihtak le tumgingte tawh hong phatkhawmsak a, tuni ciang hong tonpih a i nuntakna hong hawi i Topa tungah lungdam i ko hi. Topan minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim i biak Topan thupha hong pia henla, khai le nguai na ngei-ate na nohset unla, na lung a dam hia ci-in ah na nohset dih ho le na ngei kite kiangah. Amen. Na kinuihsan vo, na kinuihsan vo nguai. Halleluiah. Tuni-in ah i lungdam ding thupi hi. I nuntakna sungah i heh nang sangin i lungdam hun tamzaw den a, ahih hang i heh hun ki-focus kha thei hi. Ahi zongin tuni-in ah i heh hun, i khasiat hun sangin ah, i nat hun sangin ah, i lungdam hun, i cidam hun a tamzawk lam Topa tungah lungdam thei nuntakna, a lungdam thei lungtang i Topa in a thakin hong guan ta hen. Hai le nguai, i cih det ahi, tuni-in ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Kha Siangtho, i Pa Pasian, Jesu mah in mun hong la in ah, i biakinn sungah, i pahtawina sungah, i biakpiakna sungah mun hong la leh, tua mah panin Topa hoihna, Topa tawh kizopna piang ahih manin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Khut bengin Topa pahtawi khawm sehseh ni. Ka omna mun man hi, ci khawm ngiat dih ni nguai. I cihsa ahih hangin tuni-in ah na omna mun i Topa in hong mansak ngiat ta hen. Khatvei ciangin vukkiatna hangin ah nungkal sawn bang kikhawm lo ziau thei hi hang. Zato damlohna khatpeuh tawh zato tung ziau thei hang a, damlohna khatpeuh tawh kikhawm lo thei hi hang. Biakinn sung i pai i tun nangawn a ngeina hi loin, tun loh phamawh hi cin mihingte lampang pan amah khan kingah zo lo a, ahi zongin i Pasian in ahih leh hih theihna ciangtanna a nei lo Pasian ahih manin tuni-in ah hih lai mun hong mansak, i omna i paina mun hong paisak i Topa tungah lungdam kohna in ah, ka omna mun man hi, thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ni. Halleluiah. I lungsim ngaihsutna zong mansak ding hi hang. Amen. Khatvei ciangin ah i kikhop pai ciang i innkuan sungah kikamtamna khatpeuh, i tate i nawhnopna tawh, innkuanpite i nawhnopna tawh, mawtaw tungtuan nangawn khatveivei ciangin ah, en hawl zalzal in ah i zite in i kiang pan hawlpih ciangah kilungtom vatvat thei hi pasalte bang. Ahi zongin tua lungsimte in uk uk loh nangin ah i lungsim ngaihsutna Topa sungah i biakinn sung panin Topa i muh nang thupi ahih manin ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thumvei awng khawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi mi manpha hi hang, Pasian ta hi hang. Tua ahih manin i nu i pa adingin manpha hang a, i sanggamte adingin ah manpha hi hang. Hey, it's Richard with Personas. Pil na kisak lo hang na tate in hong muang hi. Siam na kisak lo hang na nu na pa lungdam hi. Tua ahih manin mi thupi mi manpha ka hi hi, ci-in ah thumvei hong khawm lai ni. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni leh. Ka mailam limci hi. Halleluiah. Ei thu-um mite adingin i si zongin vangam tungin i Pasian tawh a kimu ding i hi a, i sih ma-in ah zong i Topa in a hoih hong deihsak ahih manin ah, tua a hoih a manphate a manawh ahih manin ah ka mailam limci hi. Tua na geelna, na project khempeuh, thungetna sungah na ki-apna khempeuh tunin a manawh na hih manin ah ka mailam limci hi ci-in ah thumvei hong khawm lai ni. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Khut bengin ah Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. I mailam a limci den lam i phawk nak leh lungkia cih bang om lo ding hi hang. Amen. I lungkia, i thanem cih nemnam om lo in ah, i mailam a i ngah ding thuphate i manawh lam i theih nak leh lawp tawntung ding hi hang cih tuni-in ah hong pulak nuam ing ei. Tuni-in ah i Topa in thupha hong pia in ah, nau apna zong om in ah, laibu apna zong nei suak ding hi hang. Tua khit ciangin ah, khuai-a sapna lam i paito pan ding hi cih tua masa in ah hong pulak nuam ing ei. A diakin ah tuni-in ah nau ap ding, Grace Lun Hoih Kim, mate, Grace Lun Hoih Kim. Mungpite le Kimnute tung panin ah, Topa hong piak Lun Hoih Kim, Grace Lun Hoih Kim. Nau min apna nei nuam hang in ah, amau tung khin ia. Tun khit leh a mai-ah kah nangin Topa min tawh a sam in ei, lungdam hang ei. Khut beng ziahziah ni, halleluiah. Topa in thupha hong pia in ah, Grace pen a gukna hi in ah, a pa pen tangvalnu mahmah bang lai hi. In ah ngap cincin lai hi maw. In ah Topa in thupha hong piaksak in ah, Mangte in pen ei li pha leng, amau big family hong ci ziauziau hi in ah, amau pen tu laitak pen big family taktak khat a suak uh hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Moi mikmekin khangno sitset in ah, Mary bang hi leh tun nungak hi ta maw in ah, Topa in suan le pal hong pia ahih manin ah, hih suan le pal in Topa hoihna le Topa minthanna a pulak, Topa maipha i ngahna hi ngiat ta hen. Siate hong kahto hen la, nau min apna nei nuam hi hang. Tua ahih manin pawlpi sungah Topa in thupha hong pia in ah, tu laitakin ah, naupai nga le luk om hang a, tuate zong Topa in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Nau a nei thei ing in ah, kinging sinsen thungetna tawh ki-ap zong tampi om hi hang. Tuate khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Grace i nuntakna, tuni-in ah nu le pate Topa in thupha hong piak mah bangin ah, a neu tung panin ah Topa hoihna mu a, nu le pa deihna le Pasian deihna tawh gawmkhawm in ah hong kalsuan zawh nangin ah, mipite in thungetna, mipite in ah Topa kiangah apna le siate in ah Topa tungah nau min apna, Grace Lun Hoih Kim i nuntakna Topa khut sungah apna i vekpi in ah thu ngen in ah, nau min apna a nei khawm hi pah ni, thu ngen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, nong itna, nong hehpihnate kicing in ah Topa, nangma vangliatnate tawh hong tuamin, Mungpi le Topa Pasian, Kimnute sung panin ah Topa, aw Topa, Grace Lun Hoih Kim Topa nong pia, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nau mel bek hong musak loin Topa, khut le khe kimin ah Topa hong suaksak in ah, pumpi cingin lungsim ngaihsutna kimin Topa hong suakkhiasak na hih manin na min kong pahtawi uh hi. Hemna om lo ah hong bawl Topa, na tungah lungdam thu hong ko ung. Tuni-in ah Topa, hih nau kong ap laitak un, aw Topa, naupaite tungah zong a lamdang cidamna, suahtakna hong piangsak inla, suan le pal a deih lai, a nei thei laite tungah zong Topa, punna, innkuan kibehlapna, pawlpi mi kibehlapna, CTN ngah kibehlapna thupha ka ngah ka sanna uh hong hisak ta in. Aw vanglianpa Pasian, Topa pa ahi Mungpi nuntakna thupha hong piaksak inla, tate makaihna ah makaih siamna hong otsak ta in. Tate makaihna ah pattah siamna le makaih siamna hong utsakin, aw Topa, tate hong etteh hoih etteh pha na tapa hong hisak in. Khutmul khemul in siamin, tate khoina donna ah tate hong thupha nak suak ngiatin, sepna bawlna ah gualzawhna a ngahna Topa hong suaksak a, tate pattah siamna hang bek tawh hi loin, nangmah pattahpihna hangin ah innkuan nuam, aw tate in thu mangin nu le pa thu a zui a suah nangin Topa, nu le pate thupha hong piaksak ta in. Aw Kimnu mah zong thupha hong piaksak in Topa, nu hoih zi hoih hong hisak inla, innkuan sungah tate makaih siamna a thakin ah hong ngahsak ta in. Na awnemte zasak den inla, nangma sungah lawpna guanin, hon na piak tanote hilhsiam pattah siamna Topa hong ngahsak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, Mungpi le Topa Kimnute sung panin nong piak, aw Grace Lun Hoih Kim i nuntakna na khut sungah Topa kong ap uh hi. Hih min a kilawh ciangin Topa, aw mite in lungnop suahtakna ngahna hi ta hen. Mangin a mat ciangin thupha in kai ta hen. Aw a sepna bawlna a neu tung mah panin hong khangliansak inla, lawm hoih lawmpha hong neisak inla, nu pattahna, pa pattahna le siate lamlahna le makaite lamlahnate a zui siam na tanu hi ta hen. Aw siampi thupha, kamsang thupha, aw kumpi nam, siampi nam, Topa mihau milian namin Topa nangmah in na tanu hong tawisansak ta in. Aw a dik huihte hong khamsak inla, pumpi lungsim ngaihsutna a kimin a khangkim ngiat dingin thupha hong piaksak ta in. Ankam limna, ihmut cimna hong pia inla, nu le pate tungah zong tawldamna hong pia ta in. Tuni-in Grace Lun Hoih Kim nuntakna, nangma minthanna suakin, aw Topa nangma lungkimna le nangma tuuno laibu sungah a kigelh ngiat dingin, a neu tung mah nangmah Jesu gumpa honpa hong sang na tanu a suak ingin, sihna pan tankhiak kum Jesu min tawh a min le a nuntakna na khut sungah kong ap uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Lungdam ei le. Topa'n thupha hong pia in ah, kha sim, nipi sim in ah Topa'n nau ap ding hong pia ngiat ta hen. Topa hoihna hangin ah nute sungah Topa'n nau, pate sungah Topa'n khaici hong pia henla, i pawlpi khut khanna zaina le i pawlpi kiphungvuhna i Topa Pasian hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hang in ah tuni-in ah pawlpi sungah i Topa'n thupha hong pia in ah, tu kal sungin ah inn a lut thei inn i om in ah, Pa Paute innkuan le Sia Kamte, Sia Billy Kam, Doctor Billy Kamte innkuan hong ding hen aw, khutbetna tawh pahtawina pia dih in, lungkidampihna in maw. Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Topa'n ah thupha hong pia in, mai Nipi ni ciangin ah inn honna kikhop man ciangin ah nei ding ci ahih manin ah tua lai-ah kimu ni in ah, Pa Paute bel lut khin ta maw, lut khin ta in ah, amau a nih a kei hialhial hi ta. In ah Topa'n thupha hong piaksak, inn hoih inn thak hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Tu kal sung mah in ah kha thak thungetna sungah a kial khate hong ding limlim sin vuang uai, pahtawina pia, khutbetna tawh pahtawi nuam ung ei, ding vo, ding vo, ding vo uai. Kha thak thungetna ni thum vilvel sungin ah ni khat bek ahi zongin ah a kial kha teng Topa'n thupha hong pia hen aw, khut beng ziahziah ne uai. Eite i ut bangin ah mundang ah i vak in ah pai laitakin amaute in ah Topa kiangah hong thumsak ahih manin eite a cidam cidam in ah inn a tung hi hang, Topa'n a tate thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah siate zong cidam takin ah Sawnpau A Tuang, A Tuang pen amah hong ciah khin in ah, tu laitak Tulsa om, tuni-in zong kikhawm thei hia A Tuang? Kikhawm thei nai lo maw. In ah hih lai Tulsa om ta in ah Sawnpau le khawm nuamte le Paukhekte kiangah va pai thei in ah, cidam takin va tung, cidam takin ah hong ciah kik in ah Topa hoihna tampi mu ung. In ah Topa'n, Sia Mang in ah mawtaw hong hawlsak in ah hong pei ziahziah in ah, Sia Tuang bang mawtaw kham hi ta zen hi. In ah Topa'n thupha hong pia, a suk a to, a kawi hi in ah amau lak pen. In tun vei nih ka paina uh ah Sia Tuang pen a nih vei mawtaw kham nai ta hi cih ka diary sung uah ka na khum uh hi in ah. Topa'n thupha hong pia in ah nuamsa ung, hotel nuam pen ah zong hong tungsak, an lim pen tawh hong vak in ah tuate sungah Pa Paukhekte kiangah zong amau zong akbuk a na kipapan ta hi in, Pa Mamang pen kha khat sung, kha khat val, hih lai kum thak panin ah dam het loin a na om na hi uh inah, ahi zong tun ko pai cianginah hong tho zo, hong tu zo, an hong huansak zo, an hong pia zo ahih maninah a tanu tungah Topa a lamdang takinah dam siangthona thupha hong piaksak ta hen. Tu laitakinah pawlpi sungah dam lo, kikhawm thei lo, a diakinah Pi Khai kikhawm zo nai lo cici sa maw. Tua tak cianginah Pa Kam Mang bel ahileh nasep kuan Topan damna hong piaksak nang thungetna ah phawk ni cih tua a thakinah pulak nuam hang. Tua tak cianginah Nu Tel ahi zongin, tua cianginah Pi Nem Za Dim ahi zongin, Topa Pasian in damnate hong piaksak nang, Pi Nem Za Haute Topan damna hong piaksak nang, Topa Kha Siangtho in amaute tungah damna suahtakna hong piaksak nang, Nu Mante a kipan Kha Siangtho in amaute a omna munmunah Topa Kha Siangtho in a lamdang takin damna suahtakna hong piaksak ta hen. I vekpi inah tuninah thungetna khat neikhawm nuam hi hang. Tua i thungetna sungah hong tung ding spring break sunginah i naupangte youth camp sungah a lut lo i tate, hih biakinn mah ah gupna thu genpihna camp no khat maw, seminar khat i ci zaw diam ah tua neih sawm hi hang. Tuate sungah i tate inah kha lamah picinna ngah nanginah i vekpi inah thu ngen nuam hi hang. A nihna ah May kha sung mah inah i pawlpi sung paninah Topa lemsakna om leh Topa inah thupha hong piak a, Topa in khuahun hoih hong piak a hileh Nepal ah khangnote vaihawmna, khangnote in gelpihna vision tawh mission kuan dinginah khangnote kisa kithawi uh hi. A kitangsam sum le pai le thu le late Topa in hong piak nanginah thu ngen ding hi hang. Buaina haksatna om loin Topa in hong zawhpih nang. Tua tak cianginah June kha 12 panin a 14 Sia Zem Pau pute tawh innkuan thusinna nei ding ih maninah nu le pate inah zong vacation na ten khol unla, tua lai munah innkuan a diakinah nu le pate pelh lo a i pai dinginah i hanthawn a, i vekpi inah hih thungetna ah phawk leng Sia Zem Pau pute nupa tawh i zat ding innkuan thusinna hi ding hi. July kha ni 8 paninah Sia Thang Pu, Sia Dam Khua Thang tawh youth camp i neih ding ahih manin tu laitakinah kamciam tawh upna tawh i sep ahih maninah kamciam a piakhiasate tungah lungdam, Topan kamciam a piate piakzawhna Topan hong piak nang le Topa Kha Siangtho inah hih camp sungah vision camp i cih mah banginah Topa Kha Siangtho inah i tate tungah vision hoih, kha thu mangmuhna bek hi lo inah leitung thu mahmah ah vision hoih teng piak nang le khangnote a kialkim zawh nang, buaina haksatna a om loh nang, hih teng vilvel bulphuh inah damlote adinginah zong thu ngen ni, naupaite zong phawk ni, tua cianginah mundang gamdangah sangkah sang naupangte, sum zong pai zongte, Topan a thupha hong piaksak galkap tumte a kipan mundangah omte zong phawk kawminah i vekpi in Topa mai-ah khatvei hih teng adinginah Topa mai-ah i vaite Topa apinah Topa kiangah thu ngen khawm ni. I vekpi inah thu ngen ni. Vanglian kong biak uh Topa Pasian, na tungah lungdam thu hong ko ung. Aw Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in Topa thupha nong pia a, kote in Topa nangmah lam-enin lawpna tawh Topa ka masuan uh ah, aw Topa Pasian, nangmah in thupha nong piak ding Topa, March kha 15 ni ciangin Topa kum 14 cinna Topa pawipite kham ding hi ung. Hih munah lasakna, thungetna, thupulaknate, biakpiaknate nangmah mainuah lungdam kohna tak tawh mimal kipiakkhiatnate a kipan thupha hong pia inla, hih hun sungah Topa pawlpi mimal kim ka kielzawh nangun damna suahtakna a thakin hong ngahsak ta in. Aw Topa Pasian, March kha sung mah Topa 16, 20 kikal sunginah, aw Topa, hih biakinnpi mah ah naupangte, aw Topa, youth camp ah kiel zo lo, kum ciangtan zo lo Topa, kids worship sungah a kihel teng, aw Topa Pasian, nangmah in nong itna gupna thu tangko inah Topa biakinnpi sung mah zang ding hi ung. Aw sia siamahte Topa thupha hong pia inla, hih hun sungah gelna le vaihawmnate Topa nangman hong sik inla, thusia thunawngkai om loin gualzawhna nong ngahsak nangin Topa na kiangah thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, tu laitakin Topa, nangmah in nong piak ding thuphate lam-en kawm mah in Topa, aw Topa, May kha sunginah Topa, khangnote inah, aw nangmah i hotkhiatna lungdamna thute tangko in mission trip Nepal ah pai dingin Topa ngaihsutna om hi. A pai dingte i kitangsam sum le pai, thu le la, visa a kipan, passport a kipan, Aw kitangsam sum le pai khempeuh Topa nangman hong sik inla, vaisia vainawngkai om loin Topa nangman gualzawhna Topa a thakin ah hong ngahsak ngiat ta in. Aw June kha 12 panin Zempau pute nupa tawh Topa nangma i nong piak innkuan koici makaih, nupa koici kiho cihte innkuan thusinna nei ding ka hih manun, vacation-te ah buaina om loin nu le pate lawptakin Topa kong kielkim zawh nangun nangma Kha Siangtho in a lamdangin ah Topa hong tonpih in thupha hong pia ta in. July kha ciangin Topa youth camp nei ding hi ung. Victory camp zang ding hi ung. A kitangsam sum le paite Topa nangman hong sik ta in. Vaihawmzia geelzia khangnote le upate siate geelnate thupha hong pia inla, aw Topa Pasian, hih hun sungah khangnote in mangmu in leitung muhnate khangin, vantung thute, kha thute muhna khangin ah vision hoih, vision thakte Topa nong piakna, nangma sungah Topa pawlpi a ding, Zomi a ding, aw gam le lei a dingah Topa muhna hoihte ka ngahna uh, nangma sungah pianthakna, suahtakna, hotkhiatna ka ngahna uh camp hong hisak ta in. Sia Thang pute pai nang Topa kitangsam thu le la, sum le pai, van le nate zong Topa nangmah in hong sik inla, Topa nangman hong panpih ngiat ta in. Aw Topa Pasian, pawlpi mi sungah damlote, a diakin Pi Khai ahi zongin Topa damna hong piaksak inla, aw Topa Pasian, aw ka nu le ka pa uh hong kikhawm thei lo nutelte ahi zongin ah Topa, Pi Nem Zaute, Pi Nem Za Dimte a kipan, aw Topa Pasian, pawlpi mi sungah tuni-in hong kikhawm thei lote khempeuh Topa omna mun ciatah Topa damna suahtakna hong ngahsak ta in. Nasem kuante thahatna hong utsak inla, cidamin inn lum lo lum hong tungsak inla, a sawt lo pinah Topa nangmah hehpihna hangin Sunday sim nasepna panin Sunday off-te nong a ngah nangun thupha nong piak nangin ah thu kong ngen uh hi. Green card a siau laite, aw Topa Pasian, citizen a siau laite thupha hong pia inla, green card citizen-te Topa nangman hong pia ta in. Aw Topa Pasian, naupaite thupha hong pia inla, nu le naunu sungah cidamna hong piaksak inla, khut kimkhemin naumel Topa nangman hong musak ta in. Aw Topa Pasian, galkap tumte Topa nangman thupha hong piaksak inla, a galkap tumna uh panin suahtakna le cidamna hong piaksak in. Aw a galkap tumna uh panin zakhanna le khasum khannate hong ngahsak ta in. Sangkah sang naupangte, khuapua ah na semin sangkahte, mundang gamdang a omte khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla, a omna mun uah cidamna le suahtakna hong piaksak in, na hoihna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Na tanu Mamang mahmah zong a omna munah cidamna hong piaksak inla, damna le suahtakna le hatnate Topa a thakin ah hong ngahsak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, nangma hangin ah lungdam ung. Nangma Kha Siangtho in a lamdangin hong tonpih inla, tunin ka hun neih lai khempeuh zong Topa nangman hong makaih inla, hih lai munah hong pai na tanu na tapate dam lo, lungkham, mangbang a om khak leh nangman thupha hong pia inla, damna le suahtakna hong pia in, a damsa a suaktasa in inn lam hong zuansak ta in. Ka neih lai hun khempeuh na khut sungah apin, sihna pan tankhia kong Jesu min tawh thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Tuni-in ah laibu khat, Reverend Doctor Vung Khua Pum, DD, ka khualzinna ci-in ah, hih laibu khat, aman ah a dam loh kawm mah in ah, a na gelh, a na gelh, a na gelh leh bu khat hong suak hi. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin ka sim ciangin ah, ka thangah pen ka pianthakna cih a gelhna a mong khatah a at sungah ka thangah mah pen bang om hiam cih leh, nidanga a nei ngei a a nei nawn lote, nidanga a lian ngei a a lian nawn lote, nidanga zalian ahi a zalian nawn lote, nidanga hau a a hau nawn lote a dingin ah laibu hi hen ci-in ah a gelh ngiat hi-in ah, tua pen ama feeling pen i ci-in ah Sia Pum pen tu laitakin ci-at hangin ah amah pen Tonzang kual lam bangah mawtaw nei masa pawl na hi dep hi ei maw? A laibu na sim leu ci a tangthu ah 74 cihte pawl, kei suah hun pawl ah amau mawtaw hawng a na nei khiukheu hi-in ah, Topan thupha pia, za zong pia, min le za zong a piakna mun hi-in ah, amah bangin, Sia Khaite khua pen ka buhtang teng tawh ka vak sai cia ciam muang gen zel e maw? An khingkhamna gam hi-in ah, en nidanga Russia gam, khuadam gam i cih pen, hia Sia Pumte Hauthangte khua na hi nginge e maw? In ah Russia pek na hi vet lo in ah, hia, khuadamte hia Sia Pumte na hi nginge in ah, Tua i sisim pen tun khuta lawn hi ta hi ve. Khuadamte a tung ngiat, khuadamte tawh omkhawm ngiat hi ta hi hang maw. Tua ahih manin Topa'n thupha hong piaksak in ah, a laibu zong hoih, teci panna zong om in ah, tuate gup ngah nang kal khat kal nih ci-in ah a gelh Lai Siangtho mun tang tampi om hi. Tua ahih manin ah hih sungah na sim le uh cin zong sim nuam in ah, tua tak ciangin ah Reverend Doctor Hau Za Cin in ah zong aman editing bawl ngiat ahih manin ah, a lai zong sim nop, a thu dan zong a paiziate zong zak nop in ah, Topa in ah laibu hoih mahmah khat Topa in hong pia hi. Tua ahih manin den ciangin ah, a inn mai-ah inn khat panin ah bu khat ta peuhmah leisak in ah, 20 ci ni ka cih leh Sia Pum in, bangbang hi ta leh, nangma hoihsak zah i ci zongin ah 20 cia mi hong in hong lei loh sangin ah 10 pan a tungsiah hi leh, ci-in ah ngaihsutna ka nih un ah ka na kikum tuah uh a, 10 panin ah tungsiah, amah zong dam het lopi mah a at geigei teng ahih manin ah, i vehna zong suak inteh, i Pasian nasepna zong suak inteh, a laibu laksak ngiat in ah den ciang kikhop man ciangin ah inn mai-ah hong koihsak in cin, 10 panin ah a tungsiah i piak zawh zah tua, Topa min tawh nasepna in ah tuat in ah ka khualzinna Reverend Doctor Vung Khua Pum cih Pi Niang tawh tuang sitset in ah na gelh uh ahih manin ah khatvei lungdam kohpihna, Topa tungah lungdamna khut bet in ah pahtawi ni. Halleluiah. Amah zong ding limlim sin, ding limlim hen o le. Topa'n damna, suahtakna, thahatna, thakhauhna hong piaksak ta hen. Tun mawtaw neipa nei lote adinga a cih ngiat mah bangin ah, tuni-in ah Topa in ah nidangin lawhsap hang zong tu-in ah lawhcinna tawh Topa in laihsak thei i Topa hi. Tu lianin ama i nuntakna sungah mawtaw a neih loh hangin cancer nangawn hong damsak thei Topa khut sungah a nuntakna om hi. Halleluiah. Tun zong kikhawm zo Topa in dam siangthona teci panna hong neisak lai ding hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua ahih manin hih laibu in a tunna i simna munah eima nuntakna mahmah hong lawng laibu a suak ngiatna hi ta hen. Na tuk kei ko le Sia Pum. Tua ahih manin hih laibu apna ken hong nei in ah thungetna tawh hih laibu, hih lai mun panin ah den ciangin ah hawmkhiatna a nei ding hi hang. Thungetna nei ni. Topa Pasian, Sia Pum i nuntakna, Reverend Doctor Vung Khua Pum, nangma na a sepna Topa kum 50 a cin ciangin nangmah in khamangthang veina guanin tua tungtawnin na lian tampi na muhsaknate ka muhkhak manun Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw Topa, tuni-in hih lai-ah a om na tanu na tapate in hih laibu a sim uh ciangin Topa Pasian, kote kum 50 zong cing nai loin khangno lai ka hih manun nang adingin khamangthang vei-in, nang adingin kuankhia-in, nang adingin nangma nasepnate uangtakin a pulakkhia, nangma thu a genkhia thu um mimal kim Topa nangman hong hisak ta in. Tuni-in ah hih laibu nangma khut sungah kong ap uh hi. Sia Pum i khualzinna hih leitungah nuntakna na piak sung a dam lai-a Topa mualsuang khat ahi laibu khat Topa nong pia a, hih laibu in a sim mite adingin lungnopna le suahtakna hi ta hen. A lei mite tungah nopna om henla, hih a leina uh a bu a sim a, a nuntakna sungah Topa hih sunga kammalte in thadipna le thakhauhna le nangmah tawh kizopna a kaisak laimal le laibu hi ngiat ta hen. Jesu min tawh thupha pia in, Jesu min tawh hih laibute hongin mikim tungah tuni pan kipan hawmkhia ta ding ka hih manun nangma Kha Siangtho lamlahna hi ngiat henla, Sia Pum nuntakna mahmah ah cidamna, khansauna, suahtakna le lungnop tawldamna a ngahna laibu a suak ingin na khut sungah Jesu min tawh kong ap uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei maw? Den ciangin ah, leisak ni cih hoih mahmah hi cih tua hong pulak nuam ing ei. Tuni-in ah, pawlpi mite tungah ka thangahna khat hong pulak nuam ing. Topa'n thupha hong pia in ah, i pawlpi mite sungah i lamet khol loh i ci diam ah, Topa'n thupha hong pia in ah, i pawlpi mite sungah inn a pay off sinsen inn li pha ta hi hang. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in tua inn pay off theihna thupha tukum sung tuni-in ah nang tungah hong tung ngiat ta hen. I Topa in hong pay off sak zo ta hen. Na nasepnate i Topa in hong lawhcingsak hen la, sum le pai khol zo in ah, inn hoih lo hoih ahi banah inn a pay off zo ngiat dingin ah, tukum lungdam kumah i Topa in a maipha tawh hong dawntuah hen la, inn le neihsa mawtawte a pay off zo ngiat dingin Topa in mimal kim a thakin a thupha hong pia ta hen. Tu-in ah i pawlpi church choir khutbetna tawh muak khawm ni ei le. Khoi-ah hong sa khangnote khut beng a tua pahtawina pia ziahziah lai ni. Topa'n thupha hong piaksak semsem ta hen. Khoi-ah sinna ahi zongin ah, nupi hun ahi zongin ah, khangno hun ahi zongin ah, i biakinn mun thak pen tu lai teng busy mahmah hi. Inah lawmten nuamsa thei mahmah inah, tun bang khua hong khal to lai le nuamsa tektek lai ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Thunget bang pen bel, Sani ni thunget bang pen bel a kidim to phialphial ta hi ve tukum pen. A kilawp dan maw. Zan ni-a thunget bang pen mi a tam dan pen bel ka laisat tukum a kum a beisa khempeuh ah zan ni bangin tam pel phian teh ci ngam phial ing ei. Inah Topa in ah tukum inah lungdam kum ah lungdam takin ah lawp mahmahna tawh thungetnate zong inah, lasinnate ah, khangno hunte ah, biakpiaknate ah, humsialte ah lawp mahmahna hong pia Kha Siangtho khut beng inah awng in pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tu-in ah hih banga khut i bet ziahziah tak cianga bang hiam cih leh a lawp nai lote zong amau, tua dan maw, ci pah lian ahi ve. Tua dan maw, ci pah lian inah, humsial bang a pai lote bang bel kisik tuak pian ahi ve. Hong mu kai ve, hong mu kai ve. A pai lote bang mah nipi zang pai nung e ci pian kei ta. Amen. Inah, tuni-in ah khat le khat na kiho inla, Topa lawp mahmah dang pia lai ta hen na kici dih vo. Lawp mahmah dang pia lai ta hen. Halleluiah. Amen. Amen, amen. Lungdam ding cih pen bang hiam cih leh khensatna hi inah, koi taka lungdam ding cih a, Topa sungah lungdam ding hi mawk ahih cianga, Topa sungah lungdam theihna pen tua teng i gengen tengah i pai leh a lungdam ding ziau hi ve. Halleluiah. Lungdam khentat in a inn ah tutu cih tawh bel piang lo e maw. Lungdam khentat ding i cih nak leh pen bangbang ci, humsialte pai ding, thungetnate pai ding, lasinnate pai ding, biakpiaknate ah i pai leh tua pen Topa sungah a kilungdam ding i pek a, bangzah ta in i khentat zongin ah i kalsuan khiat kei leh bel lungdamna in hong ban niangniang mai thei, ahi zongin ah a full taka hong ban lo ding hi. Tua-in ah tukum in ah mimal kim lungdam kim ding hi hang. Amen. Tu-in ah pen bel anpal ahi lo deuh, anpal ci diam, tangek pal khat ki-ap in ah tuni pen bel, tua pen ko humsial pen hi se ve, ka lung dam mahmah. Halleluiah. Mungpite pen ko humsial kiveng khat in ah, tuni ah amau pen tukum a ding a pal lian hi na maw, a ki-ap thak lian in ah Topa minthanna ngah ta hen. Bek tham lo in ah tukum a pen bang hiam cih leh, a lamdang a tukum in ah pen sunglam khanna om ding hi photphot ahi ve. Sunglam khanna om ding, nausia cih peuhmah om lo ding. Khutbetna tawh kipsak in awng ziahziah ni ni. Halleluiah, halleluiah. Nausia cih peuhmah om lo ding, tua pen khutbetna tawh i kipsaksa hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. A cing cih peuhmah zong tukum a kipan pen om nawn lo ding a, beisak ngiat ding hi hang. Khutbetna tawh beisak ding. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. In ah tua cianga tukum sungah pen bel sunglam khanna tawh kisai in ah lungdamna pen tam phadeuh ding hi. Halleluiah. A um ngamte in khut beng ziahziah ni. Ei, ei, ei. Halleluiah. Amen. Tua dan pen kamsanna pen kamsanna hoih hi. Halleluiah. Zan ni a Nu Dim Ngoi in ah bang ci hiam cih leh, mang khempeuh zong sasoi kei ni ci. Tulai pen i dam loh tawh, i dam loh tawh, cidam lote bang leh, zunkhum sikhum veite bang leh, a tua a natna hang tawh mang hong siasia thei cianga, mang khempeuh zong sasoi kei ni ci cianga, tun pen bel a sia peuhmah gen lo ding, a hoih lama prophesy na pen gen ziahziah ding hi ta hi ve. Tuni tua bangin ah teci a pang nuam i om hi a lawmte, tuni in ah teci pang nuam, lungdam kohna a nei nuam om leh tuni in ah khutbetna tawh kimawk nei, ngak nei, pai vo. Kei a teng nong kicing sa pian nei vua. Hong um simsim in kei a teng nong kicing ta ci dan hi uh teh. Halleluiah. Tuni in ah teci panna. Tuni in ah piakkhiatna tawh teci pang ziahziah na nei. Halleluiah. Halleluiah. I piakkhiatna tawh zong tua teci a kipang bang hi ei, ute naute. A piakhia zo lo tampi tak om ei, tuni in ah piakkhiatna tawh teci pang ziahziah ding hi hang. Sumpi dong dingte, sumpi ap dingte zong in ah, tua khit tak ciangin ah piakkhiat hun sungin ah zaksak ding tuamtuamte khempeuh, amaute khempeuh khutbetna tawh mawk ziahziah ni leng. Ai vele piakkhiat dingte khut sungah tawi in ah ken thungetna hong nei ning. A nungta vanglian kote hong biak Pa Pasian, Topa tuni nangman thupha hong pia in, kal khat sung tawntung sepna bawlna zonna vaihna sung tum pusuahna ka hihna khempeuh uh ah Topa nangman hong kem in, tuni in ah nangmah phatna biakpiakna pia ding le nangmah hoihnate a mu a, nangmah itnate a ngah a, nangmah i nong citna nong ginatnate Topa Pasian a mukhawm a simkhawm ding lai nong kaihkhop manin Topa na min kong pahtawi uh hi. Tuni in Topa Pasian laitak Topa kong pai uh tak ciangin ah nangmah nong piak ahi Topa zonna vaihna sepna bawlna panin ah Topa ka ngah uh, aw sum le paite seh sawmsuah seh khat ahi zongin, aw anpalte citpiakte ahi zong Topa Pasian mission building ading ahi zongin ah, aw nangman khutphamte anphamte nangman Topa thupha hong pia inla, zonna vaihna panin Topa nong piak thuphate nangmah dingin Topa kong khenkhiatna uh ah Pa Pasian hih piakkhiatnate a namtin Topa hong sansak ngiat ta in. Hong piakhia a tate in Topa Pasian sepna bawlna ah Topa thupha ngah henla, aw zate khangin ah, naithate khangin ah, aw hong pia zo nai lo na tate mahmah in zong Topa mailamah piakkhiat theih nadingin Topa sepna bawlna zonna vaihna lawhcinna le thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw piakkhiat theih nadingin kiphalna zong Topa hong gotsak ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian kong piakkhiat uh sum le pai van le nate nangman Topa Pasian kizatna kizekna munah nangmah i, aw Khazih gamtang zaina hi henla, aw khamangthangte kimatna, aw nangman Topa pawlpi adingin zingvaihawmna a muibun, aw nangman Topa kizatna munah Topa Pasian nangmah hoihna tampi tak Topa ka muhna hong suaksak ngiat ta in. Hih sum le pai van le nate nangmah khut sungah Jesu min tawh apin ah kong ngen uh Topa Pasian. Amen. Thuzaksakna khut beng tumah gei guai. Halleluiah. Kal khat sung tawntung damna hong pia i Topa min phat masa ing. Thuzaksak ding lamdangpi om kei in ah, nitak siate upate meeting biakinn mun thak ah mate nai 6 om ding hi cih tua i Topa min tawh pulak nuam ing. Tua lo, khualzin gamvakte thungetna i phawk mah bangin ah, tu laitak kei theih a, a zin thak, nungin ah zong siapan gen khin mate, Pa Khai Mek zong inn lamah a ciah, nu le pa tawh kimu ding mate. Tua khit tak ciangin ah kei zong mai nipi khualzin leuleu ding, Malaysia ah Zomi Innkuan vai hi in ah, thungetna tawh hong phawk un cih i pawlpi mi bup tungah hong cial nuam ing ei. Veng thungetnate, pawlpi thungetnate zong pulak hi ning in ah, ahi hangin ah biakinn ah tuni, i pawlpi mi bup tungah thungetna hong cial ing cih tua hong pulak pha nuam ing. Ka zinna vai hi ta leh ka flight teng khempeuh delay bangmah a om ngiat lo ding, tua thungetna hong hel un cih tua i Topa min tawh hong ngen ing. Tua khit tak ciang den ah siapa i gen, tutung i siate khualzin zong kimaitai ngiat hi maw? Ticket om lo cih pen thuneu hi lo hi cih khat mate. Amen. I lungnop lohna pen kithua ve. Inn tun cianga gen loh la phamawh cih khawng zong veve ciang maw? Tua khit tak ciang meeting sung khawng zong kigen cih khawng veve cianga, ticket khawng zong pen tulai pen, passport tawh bang tawh hong pai thei ciang maw? I launa khang mang e. Ina bang le bang le Topan siate ompih lungdam hi hang cih le online pana ngen den i pawlpi mite, out of town, out of state mate, tua teng khempeuh zong phawk hi ung. Topan note thupha hong pia ina, zonna vaihna khempeuh ah hong lawhcingsak hen ci ni ei, lungdam ei leh. Zaksak ding tuni tawm inah, Topan hong hehpih inah, pawlpi mimal kim tungah a lamdang inah nopna hong tung ta hen. Halleluiah. Tuni inah Pasian kammal lamah paito pah ding hi hang a, tuni in Pasian kammal hong pulak ding pen Sia Tuang Pu hi ding inah, aman nasia tak inah Pasian kammal hong gen ziahziah ding, dektak ciang inah Siapa in a tawpna thupha piakna tawh cih bang inah hong zomto ding hi cih tua a kizasak khol hi hang ei le. I vekpi in dingto dia le. Pasian kammal ei zong inah hong pulak ding Sia Tuang Pu i muak nang inah Halleluiah sagih vei nasia takin awng ziahziah ni. Le dih hia le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Tawm nang. Halleluiah. Khut beng ciangciang ni le. I den kawm ve tina Christmas te kha khenna nei lai ni le. Lungdam ei le, Sia Khai tungah zong lungdam ei, i vekpi in tuking nei le. Lungdam mahmah hang ei, tuni a Topan thupha hong pia, hong kem, hong cing in ah, ama i biakbuk siangtho, ama inn sungah eite hong kaikhawm kik Topa minthanna ngah ta hen. I ci bangin ah note mai-ah din theihna dingin ah cidamna hong pia Topa tungah ka lungdam. Tua ciangin ah hun hong pia, hun hong gelsak siate tungah zong lungdam mahmah ing cih tua hong gen ing ei. Tuni ciang dong, tu ciang dong Topan hong tonpih, hong makaih nuamsa ngei mete. Halleluiah. Ei, nuam ngiat in ah i pawlpi Topan hong nusia lo. Tuni ciang dong ama itna khut tawh hong makaih, hong kem hong cing Topa tungah i lungdam ngaungau hi ci zong tua pulak phapha nuam hang ei. Ina, mawtaw kham cih pen ai ding mah hi maw? A hawlte zong pen nasia mahmah hi. Ina, ka nuihzak mahmah khat bang om hiam cih leh nunga tukal sung ka khualzinna uah, siapa, Sia Mang pen tutung pen kidop theih cita kidop mai aw. Mai-ah tawh hong, i nungah tawh hong kheng vangvang ai ciangah nuai cia a ki-om hi maw? Kheng nuam lua ahi hangin ah tutung pen damdama pai phot ding ci-in ah a kigel hi ei. Ina, nopsa ung, ka painate uah zong lawhcing ung, Topan thupha hong pia in ah, a kham lua ci zong hi kei e, themkhat i sung a nim bek hi maw? Ina, lampi pen ei lamdan mah bangin ah, ua, taingen sak khong, hih ci kei e ciangah, tua ci ziau ni maw? Tua hang hi ci tua gen nuam hang ei. Ina, lungdam hang ei le, tuni in ah, Pasian kammal, sim ni in ah, media te in ah ai thei leh, hehpihna tawh a gol a zong nong suaksak ve ua maw? Bang hang hiam cih leh kei ding ka kituak tak ciangin ah mit ko dan a, kei dan a thanemte a dingin ah hih lamah pen hamsa ai ciangin ah a gol pen ah zong, nong suaksak nang uh cih hih panin ah, khatvei hong ngen ing ei maw? I muh kim ah le Lai Siangtho khatvei sim phot ni maw le, Samuel masa a lian 17 a neu 40, khat, nih, thum. Tua ciangin amah in a khut ah a ciangkhut tawi-in lui panin suang maitang nga tengin a tuucin thungip sungah tuate koih hi. A khut sungah a suang lotna tawi a, Filistia pa nai-ah a pai hi. I simkhiat Pasian kammal Topan a za a ngai le a sim mimal kim a dingin thupha hong hisak ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah, thai lakhop dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, suang maitang nga ci ni in ah, the five smooth stones ci in ah tua tawh tuni in ah, hun tomno khat, tha lak dingin ah ngaihsun hi hang. Hih takah Israel mite, gal a do tak ciangin ah bang danin ah gal hong do uh hiam cih leh a masa in ah thaunam ci ni in ah galvan tuamtuam hon khat a zat uh om. Tua manin ah hih takah bang hangin ah, next slide hong paisak, un la maw. Ok. Bang hangin ah David in ah suang nga, suang tangtang nga ci mate. Nana tawm hiam cih tak ciang Lai Siangtho thu um mite le, Israel mite a dingin ah nambat nga a khiatna i et tak ciangin ah bang hiam cih leh khatna Pasian i hehpihna, nihna ah a bangci dia eite ngiat in ah Pasian tate in ah ama i thupha ci ding maw? We don't deserve his blessing. Mate, ama i thuphate, ngah dinga a kilawm lopi mah Topa in ah hong ngahsakna thupha cih khawng a tuamtuam le Pasian i hoihna, Pasian i itna cih dan in ah nambat ngana pen a kigen hi a. David in ah hih lai mun santakah suangtang tang nga pen teng ci se mate, Pasian kammal i simna. Not just pick up whatever he saw, he just choose mate. Aman pen suang maitang nga pen teel se ahi ve. Tuni in ah i nuntakna sungah Pasian i hoihna i muh nangin ah eite dong pen i theihna pan i hanciam a Pasian maipha i zon in pen kisam mahmah hi. Pasian in ah mi khempeuh a teel hi lo in ah, Pasian in ah ama adingin ah a kiphalte, ama adingin ah a kipiakhiate mah Pasian in ah a teel ahih manin ah, tuni in ah na siamna, na pilna zong Pasian in thupi sa ahi zongin ah, a masa penpen nang i kiphalna tungtawn in ah Pasian in ah hong teel a na hong sem nuam hi cih tua gen nuam ing. Ka gen mah bang, i gen mah bang in ah tuni in ah next slide ah pai lehang. Israel mite in ah David hun lai in ah, BC 1000 hun lai in ah gal a do tak ciangun ah galvan pen nam khat bek na na zang lo in ah, hih takah i muh tak ciangin ah galvan pen nam li khawng mu hi hang. Khatna, nam ko bel nam sau ci bang un ah, temtawng a ci zong om, temsau a ci zong om ci nei, nam sau tawh gal na na do in ah, galvan tawh na na zang uh. A nihna ah, spear ci in ah, sikzum a ci zong om ding, ko bang hi leh, siksem teipi ci in ah, tua zong pen gal Israel te in ah David hun lai in ah gal a dona uah tua na na zang uh. A thumna ah saili, tua David in ah den ciang i gen, Goliath a thahlupna saili, sling mate, saili na na zang in ah, hih a saili pen bang hiam cih leh tuucingte in ah a tamzaw zang hi kici se ve. Bang hiam cih leh a tuucinna uah amaute a nawngkaisak thei ding na tampi tak tuate tawh kap in ah tuate tawh dal uh hi ci. Hi na in ah saili pen a kilot tak ciangin ah tua ei saili mawkmawkte hi lo maw. Hih lai-a, hih lai-a, David te hun lai-a a kizang sailite pen, hih pen pi 330 panin ah 650 pi maw, a pi in ah tua ciang pen tung zo hi ci. A thahatte'n a lot tak ciangin ah pi 1600 va bang a tungna mun zong om hi ci-in ah na na kiciamteh hi. Ei mihingte i ngaihsutna bang ci dia, saili ci ni ei, sling pen simple mahmah e. A yang hih hun lai santakin ah, hih saili pen ah galdona adingin ah zong a kizang mahmah khat hi ci tuni-in ah tua gen nuam ing. Tua ciangin ah a tawpna ah thaltang, thaltang mate, gal kikapna thaltang, tua lai-in ah tuhun a thaute, maih cihte om khol lo ahih manin ah amaute in ah a bawl theih, a zat theih ding uh gal kikapna amaute adingin ah galvan dingin ah hih ci manin ah nam li bang na na zang uh. Tua bek tham loin ah pawlkhatte in ah a genna, kidahna tuamtuam zong na na om in ah tuate hong ngah nawn keng in ah, lukhu ahi zongin ah awmdal cih bangin ah galvan nam mah tuate zong honkhat na na kizang hi cih tua, tuni-in ah a masa in ah tua gen nuam hang. Na na kol pa voiah ka internet lai ki loading didi ei. Ok. Tua leh i Lai Siangtho simna om mah bangin ah tuni-in ah, suang maitang nga, a ke the smooth five stone ci-in ah tua tawh, i gen nopna bang om hiam cih leh, David in ah hih ci bangin ah Goliath, Israel mite i a gal lian penpen in ah Filistia galkapte a vek a hi khin khol lo ahi ve. Amaute in ah, amau adingin ah a gal uh a masa penpen, a kitak penpen uh kua hiam cih leh Goliath hi sese hi. Mi khat le khat kilai ding ci-a lawmpan to mawk ahih ciangin a hon a kilai dingin ah challenge a bawl uh hi leh Israel mite in pen lau vet lo ding uh hi. Ahi zongin ah mi khat bek amah tawh a kilai ding, amah tawh a kibuan dingin ah Filistia mi Goliath in ah hong do, totna hong neih tak ciangin ah Israel mite adingin ah gal lian pen Goliath hong suak hi. I simna mah bangin ah suangmai, smooth stone five, five smooth stone mate. Suangmai tang nga in ah a khatna gen pah leh bang hiam cih leh, hih i muh mah bangin ah stone of faith mate. Upna, muanna suangtang hi. Hih lai mun santakah David in ah a tuucin lai santakin ah Pasian i kepna, Pasian i tonpihnate, Pasian i a kepna, galte lak panin ah zong ama a tuucinte a neksak, a laksak galte lak panin ah a tute hotkhiatna ah Pasian i a kepna muang lo mahmah ahih manin ah David in ah khatna ah Israel mite in ah Filistia-te tungah gualzawhna a ngah nangin ah upna tawh hong kalsuan hi. Amah pen ahih leh, next slide hong paisak uh dia. A remote a kingat hi ngat hi dia. Remote om le lem zom kha ven tawh. Hih takah amah Pasian kammal sim tak ciangin ah Samuel masa a neu 17, a neu 45 le 47na bang na ci hiam cih leh, tua ciangin David in Filistia pa kiangah, namsau le teipi le teikhawh tawh kei kiangah nong kuan hi. Filistia mipa ahih leh ama i lum le thei mah tawh David Israel mite a do dingin ah amah hong kuan a. Ahi zong hih lai mun santak a thupi mahmah bang om hiam cih leh David in ah Topa in namsau le teipi tawh a hotkhiat lohna thu hih lai-a om khempeuh in a theih nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh galdona pen Topa ahi a, amah in kote khut sungah note hong pia ding hi, ci-in ah Pasian kammal tungtawn in ah David in ah Filistia pa in ah challenge hi. David in ah ahih leh Pasian i kepna tel lo mahmah ahih manin ah amah pen leitung cilesa in ah a kimu thei, a kizang thei, a kibawl vangliatna tawh kinga lo hi cih tu-in ah gen nuam ing. Khat veivei i nuntakna sungah maw, i mai-ah hamsatnate khawng i zawhzawh nangin ah leitungah a hon van hoih penpen gal le sa ahi kei leh van hoih penpen khawng tawh eite kalsuan thei hi hang ei. Tuni-in Topa hong telsiamsak ta hen. Gualzawhna taktak pen Pasian kiang pan bek a hong pai ahi hi. Pasian kiang pan bek a hong pai, Pasian tung pan bekin ah gualzawhna a kingah ahi lam David in tel lo mahmah ahih manin ah Goliath tawh hong kilai ding tak ciangin ah galvan ahi, awmdalte, khutdalte ahi cih bangin ah a tuamtuam galvan hong keng lo in ah ama in ah a siam pen ama a dingin ah a hoih pen saili mah tawh Goliath do dingin ah hong kuan a, a tawpna ah Goliath hong a suangtang lot tak ciangin ah Goliath i a talkha in ah a mai-ah, a mailam nga in ah hong tuk hi. Hih lai mun santakah bang gen nuam hiam cih leh gualzawhna taktak i ngah nangin ah pilna siamna kisam masa lo hi ci-a gen nuam ing. Neih le lam kisam masa lo hi. A thupi zong, a thupi lo zong hi lo, thupi mah hi. Ahi zongin ah tuate tungah gualzawhna om hi lo a, Pasian i vangliatna, Pasian i power, Pasian i vangliatna, Pasian i tha tawh gualzo dingte hi hang cih tu-in ah hong gen nuam ing. Halleluiah. Tua i gualzawh theih nangin ah upna bek tawh hong kicing lo in ah trust mate, muanna zong kisam lai hi. Ei mite khat veivei in Pasian um ing ei ci-in ah i upna ciang tawh kikhawl kha zel ahih manin ah Pasian pen muan taktakin a nei zo lo ahih manin ah i gualzo ding tawh kigualzo lo hi ci-in tuni-in ah khat vei hong gen nuam ing. Pasian na um hiam cih Pasian um ing kici tek hi. Ahi zongin ah Pasian na muang hiam i cih tak ciangin ah khat veivei i cidam nangin ah zatui nek ding kisam ma. Ahi zongin tua zatui tung, zatui ah i kingak tak ciangin ah damna hong pai lo a, Pasian kiang pan bekin damna hong pai hi. Tua pen Pasian i muan ngiat ding a thupi hi, ute naute. Up pen thupi mah a, up in ah muanna in ah hong zuih kei leh tua pen a mawkna ahi hi. Dawite zong bangci Pasian um in ah ling keuhkeuh thei ve maw? Ahi hang tuni-in ah nang le kei in ah i haksatnapi i gualzawh theih nangin ah Pasian i vangliatna, Pasian i tha tawh tuni-in ah nawk ding hi hang. Topa in ah gualzawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Tua gualzawhna na ngah nak a ahih leh tuni-in ah nang pen mite in ah nang tungtawn panin Topa hoihna mu ding hi. Halleluiah. Thukhenna, thukhen Lai Siangtho i sim tak ciangin ah, Judges i sim tak ciangin ah, a neu 5-na panin ah bang kimu hiam cih leh, Gideon i galzawhna kimu ahi ve maw. Tom gen le hang Israel mite ahih leh, Midian mite cih bangin ah, Amalek mite cih bangin ah amaute in ah Israel mite pen hong simmawh cih tawh hong simmawh uh hi. Amau i a pawi uh khaici khempeuh a galte in ah a hun cin tak ciangin ah va laksak zel in ah Israel mite adingin ah bangmah om nawn lo hi. Israel mite pen Amalek mite ahih kei leh, Midian mite pen lau citak lau in ah amaute in ah a muh loh theihtheih nangin ah guamkuam sung bangin ah, guamkuam lakah ahi zongin ah, singbul liante ah cih bangin ah kibu in ah hong om uh hi. Ahi zongin ah Pasian in ah a tate pen mangngilh tuan lo hi. Gideon Pasian in ah hopih in ah bang ci hiam cih leh, Israel mite honkhia in, a thahat Gideon aw ci-in ah Pasian in ah Gideon hopih hi. Ahi a Gideon in ah pen amah i ci le sa tawh pen a ngai a hotkhiat ding ngaihsun kha ahih manin ah Pasian kiangah na lamdang, lim lamdang tampi tak ngen a, a ngetna om mah bangin ah Pasian in ah amah in na lamdang sepnate a muh theih nadingin ah a lim lamdang a ngette pia in ah a tawpna ah Midian mite, Amalek mite le nisuahna lam pana hong pai mite a do nadingin ah Gideon kiangah gal na galkapte kaikhawm in ci-in ah Pasian in hopih hi. Galkap 32,000 hong kaikhawm in ah sum gen pak lehang galkap 300 bek tawh Midian mite hong do dingin ah hong om hi. Midian mite galkapte bangzah tak pha hiam cih leh 135,000 hi zen ahi ve. Mi 300 in ah 135,000 do ding cih pen ci le sa tawh ngaihsun pen piang vet lo hi. Ahi hang aman ah Pasian i vangliatna muang hi. Halleluiah. Na nuntakna sungah tuni-in ah na phut zawh loh ding hamsatna bang om hiam, ute naute? Pasian na koh naknak a, Pasian i kammal um in ah na muan nak a, Pasian in ah sem thei hi cih na um nak a leh Topa damna hong pia ding hi. Halleluiah. Damna pen Pasian kiang pan hong pai, gualzawhna pen Pasian kiang panin ah hong pai ahi hi. Pasian i vangliatna khut in ah hihte khempeuh nawkzawh nang tha hong pia hi ei ci-in ah na kalsuanna ahih leh Pasian i ompihna na ngah ding a, Gideon in ah Pasian i ompihna, Pasian i cih bangbang muang in ah um in ah a nuntak manin ah amaute in ah Midian mite thau tawh zong va thah sek kul lo in ah, a belte uh sukham in ah, pengkulte mut in ah, mei tawh amau i a phoih thum a a kiphoihna tek vuah, amau i meite hong tang in ah, tua hong tanna ah, hello, hello, hello. Tua hong tanna piang kei, kipan phalai ni guai. Abang, hello. Ok. Tua meite amau a tek hong tangsak in ah, hong tangsak tak ciangin ah Pasian i vangliatna pen Israel mi Gideon-te tungah hong tung in ah, amaute i a mite, a galte uh, Midian mite pen amau le amau pen namsau tawh, namsau tawh amau le amau kithat in ah tua bangin ah hong om uh a, a tawpna gal hong lel in ah Midian-te hong tai in ah Gideon-te in ah galzawhna hong ngah hi. Bang hang? Gideon in ah Pasian i nasepna pen up citak up ahih manin ah tua hangin ah gal a zo ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. La sungah bang ci hiam cih leh Philip Piang in ah, Sia Philip Piang in ah a la phuahna bang ci hiam cih leh, ka um hi mete. Topa in sem thei hi, tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Tuni-in ah ute naute, i mai-ah Goliath bangin ah a lian hamsatna bang nei kha i hi hiam? Tuni-in ah Pasian upna tawh na kalsuanna kai leh Topa in ah hong gualzawhpih ding hi. Paunak a lian 3 a neu 5-na bang na na ci hiam cih leh, Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla nang theihna suang kei in. Hih pen thupi mahmah hi ve. Mihingte in ah khat veivei ei i piahtana pen ei i pilna tawh, ei theihna tawh i phisian tak ciangin ah kiphisian theih om napi a, ahi zongin ah a tamzaw pen kiphisian theih lo a, i lawhcin loh tak ciangin ah, i hih zawh loh tak ciangin ah Pasian pen kiphunsan kha thei zel hi. Ei theihna i suan tak ciangin ah Pasian in nasep ding pen kidalhal kha hi, ute naute. Tuni in na nuntakna Pasian muang inla, nang theihna suang kenla, Pasian i sep theihna muang in ah um ngam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mihing i tha tawh a kizozo lo ding a gal liante uh. David in zong ama i tha tawh a zawhzawh loh ding Goliath, ama i David i movie bang i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, Goliath pen gol mahmah ahih ciangin David pen a phei tan zong, a phei ciah khawng bek pha um uh ka hi ve ken maw. A phei ciah khawng bek a pha khat in pen, Pasian i vangliatna om kei leh pen zo vel lo ding cih pen kimu mahmah hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ompih a, amaute in ah Pasian i vangliatna muang uh ahih manin ah Pasian i nasepna amaute tungah tung mawk hi. Na nuntakna, na innkuan sungah, na tate adingin ah na lungkhamnate Pasian in ah sem thei hi. Pasian i vangliatna khut in ah ka tate mailam adingin ah amaute nuntakna sungah Pasian hong kepsak ding hi ci-in ah upna tawh na neih nak a, na kalsuan nak a leh Topa in ah na tate adingin ah mai hong hawmsak ding hi. Tua lo in ah nang pilna tawh na makaih leh na tate bangmah suak lo ding a, Pasian i vangliatna tawh makaih in ah Pasian i ompihna ngah kim in Topa in thupha hong pia ta hen. Goliath-te, Amalek mite, David-te, Gideon-te in a zawh mah bangin ah tuni in ah eite zong a zo theite hi hang. Amaute in Pasian muang a, Pasian in nungzui in ah, Pasian i vangliatna amaute mukha ahih manin ah tuate gal a zo hi a, eite i nuntakna sungah David-te, Gideon-te mah bangin ah Pasian i sepnate mah muang in ah, Pasian i vangliatnate mah muang in ah um in ah a nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a stone of courage. Hansanna, kalsuan khiat ngamna ci ni. David in ah hih ci bangin ah Israel mite i gal lian penpa a zawh theih nangin ah amah in ah a paikhiat kul, hansanna tak tawh a mainawt kul mawk hi. Samuel masa a lian 17, a neu 48na bang ci hiam cih leh, David pen, next slide ah hi leh bang na ci hiam cih leh, David pen Filistia mipa tawh a kimu dingin ah manlang takin a tai hi ci hi ve. Dampai cih bang om lo. Gualzawhna a muh ding tak ciangin ah maw manlang hi. Pasian i hoihna a muh dingte pen mite damdam a cih bang om lo hi. Halleluiah. Pasian i hoihna, Pasian i vangliatna a muh dingte pen lawp hi mawk ahi ve. Bangbang a sem zongin ah lawp cihna hi mawk hi. Koikoi a kipiakhia zongin ah lawp cihna hi mawk ahi ve. Goliath in ah ci bangin ah Israel mite hong do, nisimin ah hong tawhtawh tak ciangin ah Israel mite khempeuh pen dai khipkhep in ah pangam lo in ah om a, ahi zongin ah David ahih leh Goliath lamzuan in ah hong pai hi. Bang hang? Topa i nasepna aman up citak um ahih manin ah, Topa in hong zawhpih ding hi ci um ahih manin ah hong paikhia ahi hi. Na haksatnate khong maw, na bil cipcip a ahih leh tua tawh nitum ding hi ci. Na natnate khong na bil cipcip a ahih leh tua tawh nitum ding ci-in ah Topa vangliatna mu lo ding hi ci. Tuni-in kal khat hong suankhia in, hansanna tawh hong paikhia in, Topa in hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Siluang natna a nei kum 12 a nei nu tuni-in ah tua tawh a thala nuam hi hang. Siluang natna a nei nu ahih leh Jews te i thukhunna ahih leh pen amah pen mi siang lo. A nihna amah pen mi hih ci bangin ah gente leh ei i kikhopna mun bangah a pai hangin ah a puah om kha, mi tawh omkhawm kha lo. Mipi kikaihkhopna amah pen om thei lo. Amah in ah a sukhak peuhpeuh pen a ni in ah kiciamteh. Amah in a neihsa khempeuh a kibawlna in ah siavuante kiangah sum le pai a neih lam khempeuh bei in ah om, dam tuan lo hi. Ahi zongin ah hih lai mun satakah thupi mahmah khat a bang om hiam cih leh, hih numeinu in ah Jesu in cinate damsak hi ve aw, misite thosak hi ve aw, na lamdang tampi tak sem hi ve aw cih pen hih nu in na na zaza ahih ciangin ah a tawpna hih a tunga hih a i muh i gente, Jews te thukhunte awlmawh nawn lo, mite in ah amah bangbang in ah, mite in ah amah bangbang in ah genta sem a leh tuate khempeuh awlmawh zo nawn lo in ah hansanna tawh Jesu khephung hong pai tak, hong zawh tak ciangin ah damna ngah hi. Halleluiah. Damna ngah mawk hi. Hansanna Topa in ah guan mawk hi. Pasian nasepna na nuntakna sungah mi tawh a kibang lo hamsatna na neihnate tuni-in ah Jesu khephungah hansanna tawh nong zon nak ahih leh Topa in hong damsak ding hi. Halleluiah. Hong damsak pelmawh ding hi. Na natnate kemkem kenla Jesu sungah hansanna tawh nong zot a ahih leh Topa in ah a na lamdang sepnate na tungah hong musak ding hi. Siluang natna a neinu Jesu puanmung tep a luan tak ciangin ah damna ngah in ah, damna ngah bek tham lo in ah bangci, Jesu in ah ama i a dignity mite, ama i a vang a beina khempeuh, ama i a hamsatna khempeuh Pasian pia kik hi ci liang ahi ve. A tawpna a neih a lam khempeuh zong Jesu in ah din kik hi ci liang hi. I nuntakna sungah i dam nangin ah i mai-ah hamsatnapi, mi tawh a kibang lo natna satna i neihnate, i lungkhamnate ei bekin kemkem lo ding hang a, Pasian i khephungah, Jesu khephungah hansanna tawh zuan in ahi leng amah na lamdang sepnate eite tungah hong tung ding a, eite na lamdang sepna, Pasian in a na lamdang sepnate mu ding hi hang. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. David zong a zak phetin ah nungkik in ah hi zenzen leh Israel mite tuni ciang hong gal zo lo mai thei ding hi. Ahi zongin ah a zak kammalte tungtawn panin ah nungkik loin, tua tungtawn panin ah tha la in ah Pasian min tawh kalsuan tak ciangin ah gualzawhna ngah a, Israel mite adingin ah Pasian vangliatna a muh a kipatna hong suak hi. Siluang natna a nei kum 12 a neinu zong a natna khempeuh panin ah damna ngah a, Pasian i vangliatna a muhna hangin ah amah bek hi loin ah midangte khempeuh in zong Jesu na lamdang sepna mu hi. Tuni-in ah nang tungtawn panin ah Pasian nasepna kimu ngiat ta hen. Halleluiah. Nang i hansanna hangin ah Pasian i hoihna i pawlpi sungah hong tung ngiat ta hen. Nang in ah Jesu hamsa pipi mah, lungneu pipi mah na zotna hangin ah innkuan sungah, i pawlpi sungah Topa hoihna hong tung ngiat ta hen. A thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, stone of obedience mate, thumanna, sawlmanna. Samuel masa a lian 15, a neu 22na bang na ci hiam cih leh, biakpiakna sangin ah bangci thumanna thupi zaw hi ci. Thumanna pen thupi peuhmah hi, ute naute. Nupa kikal zong maw, i thu kimang kei leng bangci, an kam lim lo zo hi. Na nuih loh hang a tuak ngei vive ning nai vua. Khat in ah hoih sa in ah gen kei, i zite khan hong awlmawh kei leh bangci, i heh hong suak vat hi e. Thumanna pen thupi mahmah hi. David in ah gualzawhna, David in ah a gualzawhna a kipat nadingin ah a pa thu na na mang hi. Bangci bang a pa thu na na mang hiam cih leh, gal a sanggamte Filistia mite tawh kido dingin ah a omna panin ah a sanggamte a gilkial kha leh ci-in ah a pa in ah David kiangah na sanggamte a gilkial ding ahih manin ah amaute adingin ah an va puak in, sunsiah va puak in ci-in ah David pen a pa in ah sawl hi. Tua a paisawl mang lo hi zenzen leh Filistia mipa Goliath tawh kimu lo kha mai thei ding hi. Thumanna pen nak thupi mahmah inah, khat le khat thu i kiman tak cianah kilungdam ahi ve. Pasian i hong sawl bang i sep tak cianah Pasian zong a lungdam ding hi. Halleluiah. Na nuntakna sungah hamsatna bangbang na tawh zonginah thuman ding na kisin phot nak leh na dinah step khat a kahto hi ding hi ci. Na gualzawh nanginah thumanna mah panin na patto a kul ahi hi. Company khawngah zong i zakhan theih nanginah bangci thuman phot kul ahi ve. Aina thumang khol lo khat a phengphi mahmah khawng pen promotion kipia khol lo ding ahi ve. Nasepna bangah kei bang bus ah kum 8 khawng sem kai cianga Pasian thupha tawh kum 1 ka sep khit tak cianah makai ngah to inah, khat veivei ei mite pen hamsa mahmah hi ei mite maw. Makai tenah direct a hong gen khat pen en direct a va gen lian leng pen amah dia khauh lua cianga a kici hem gengen hi ta hi ve. Na pen gentehna manah huatakah amau i sepkhialh khat ci ni ei. Makai tenah tua muai cianginah na va sem thei pak dia ci i sawl pen nang semsuk lel ve ci mawk e, makai khat thukto mawk e. Kei bang ei mite omkhawm, ei mite hong khat tawh semkhawm kai cianga tampi tak tua dan i gen tak cianah amau pen mah ci lah hong zahtak khol lo ei cianga ci ni ei. Makai khat i hih hanga pen amau i hong gen bang gen kik ci leng zong, gen kik leng zong lah amau pen a kifai a ding hi lian mawk ei cianga ci dan. Thumanna pen thupi mahmah e. Inah tua banginah thu i man tak cianginah hong sawlte zong bangci lungdam in a semte pen lungdam ahi ve. A sem ding veve pen bangci hiam cihleh nial phot sese Zomite ci ding hiam? Nial phot masa hamtang sese maw. Sem ding, ok, va sem pah ning ei cihleh a hoih hi napi inah, a yang nial masa sese inah a yangah a den cianginah bangci a pai lo lah hi tuan lo ve, pai veve. A yangah a sawlte bangci lungkim nawn lo hi ta hi ve. Tua dan tampi tak om e company ah. Tua ciang hih lai mun santakah Naaman zong pen tua bangmah mu kai ve. Kumpite nihna a lian 5 a neu 12 pan i et tak cianginah Naaman i phanatna pen kimu ahi ve. Inah hiah Naaman pen a phak khin a kuama i a phaknatna mi mu lo dingah amah a sel a sim khinkhian ahi ve, a puan tawh maw. A mi muhna dawksak ngam lo ci ni. Inah hih lai mun santak a lai sim tak cianginah bangci hiam cihleh Israel mite lakah mate kamsang khat om hi. Tua inah thu hong ngetsak leh dam ding hi teh ci-inah Israel mite amau inah sila nu inah gina na gen ahi ve. Amah zong dam lo mai ciah hong paisam ahi ve. Hong paisam inah ahi zonginah amah i lametna le amah i ngaihsutna tawh hong kibang lo ahi cianga hih takah kamsangpa in bang na na ci hiam cihleh Damascus gama om Abana le Pharpar gun tuite hoihzaw hi. Hih pen Naaman in dong kina hi inah Jordan gun a kipap dinga kamsangpa in a sawl ahi ve. Jordan gun pen bangci nin tawh kidim ahi cianga amah muhna hi, amah i ngaihsutna hi leh pen kamsangpa in a thu hong ngetsak dinginah tua pan a dam ziau ding ci pen amah i upna ahi ve. Ahi hanga hih lai mun santakah tua Jordan gun ah a kipat ding tak cianginah amah pen hong ut lo. Hong ut lo tak cianginah a nasemte a galkappihte inah bang na na ci hiam cihleh ahi hangin a nasemte in a nai-ah hong pai-in ama kiangah, ka topa aw, kamsangpa in na lian khat a sem dingin hong sawl hileh sem ding hi lo na hi hiam? Tua ahi ciangin amah in nang kiangah kisil inla siang in hong cih ciangin na hih ding bangzah ta-in kilawm zaw hi lo ahi hiam? Ut vet lo ahi ve, ut vet lo. Ama lametna tawh kibang lo ahi cianga, ahi hang ut lo pipi manah thu hong man tak cianginah Pasian in ah damna pia hi. Halleluiah. Damna pia mawk hi. A tawpna ka thangah mahmah bang om lai hiam cih leh, ama i a ciasa pen bang ci, naupangno bang kik ci mawk ahi ve. Thumanna sungah damna om hi. Halleluiah. Thumanna sungah hauhna om hi. Halleluiah. Thumanna sungah daupaina om hi. Halleluiah. Thumanna sungah lawhcinna om hi vaw. Halleluiah. Naaman in ah thumang lo in ah ciah kik ziau hi leh dam lo ding hi. Ahi hang a nasem, ama i a galkappihte, amah a zui mite in ah a sawl ciangin ah uh lo pipi hong kipapa damna ngah hi. Tuni in ah i nuntakna sungah nang sangin ah a za neu zaw, ahih kei leh naupang neu khat in ah hih sem in hong ci a leh sem lel in, na gualzawhna lampi hi kha ding hi. Halleluiah. Na khantohna zong a kihonna lampi zong hi kha thei ding hi. Volunteer khawng kipia, i kipiaknate ah, pawlpi ah i kipiaknate ah tuni in ah a neu pen a sem dingin na kizawh a ahih leh Topa in ah hong lamsang ding hi. Nin neng kia khat, ahih kei leh zunbuk ah a kilawm lo khat na topna in ah mi nang hong muh pah loh hangin ah Topa in ah hong mu hi. Halleluiah. Obedience is better than sacrifice. Mate, biakpiakna sang thumanna thupi zaw cih pen i khantoh nangin ah, step khat i kahtoh nangin ah thumanna pen thupi mahmah hi. Naaman bangin ah a thumang zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Small acts of obedience open doors to great victory ci mate. A nengno khat i manna in ah tuni in ah i gualzawhna kongkhak honna hi ta hen. Na tanu, na tapate in ah hong sawl khat, ahih kei leh hih pawlpi sung panin ah khat peuhpeuh in ah hong sawl, hong gen khat na zuihna, na manna in ah nang a dingin ah gualzawhna lianpi kongkhak kihonna hi cih tuni in ah gen nuam ing. A lina ah, suangtang lina bang hiam cih leh stone of praise, mate, phatna. Late 119 tang 194na bang na na ci hiam cih leh, nangmah biakna ngeina kipte hangin nisimin sagih vei kong phat hi. Next slide ah. Nangmah i biakna ngeina kipte hangin ah sagih vei ci, ni khat in ah. Ei kal khat in ah bangzah vei phat i hiam? Khat vei a phat zong om kha mai ding hi a ngei, eite lakah. Nga vei zong om kha ni, 10 vei zong om kha ni, kibang lo ding hi hang. Ahi hang David in ah a gualzawh nangin ah Pasian pen sagih vei ni khat in ah phat mawk hi. Nang le kei in tuni a ni khat in ah bangzah vei i phat a, bangzah vei thu i ngen a, bangzah vei Pasian kammal i sim hiam? Tuni in ah ute naute, David bangin ah Pasian tawh a kiho den in Topa in thupha hong pia ta hen. Pasian phatna pen a siamte bekin phat un ci lo hi. Late 50na bang na na ci hiam cih leh, huhsang thei khempeuh in Topa bang ci ta? Phat ta hen. Huhsang thei khempeuh. Mi khempeuh qualify cihna hi pah hi ve. Nang i awlinna kisai lo. Nang i lapat khialhna kisam lo. Maw, kisam masa lo ahi ve, nang i lapat khialhna khong maw. Huh na sanna ka ai leh Topa na phat hi pen nang i tavuan hi cih tuni hong gen nuam ing ei. Halleluiah. Music siamte bekin hong phat hen ci lo ahi ve. Guitar tum siamte bekin hong phat hen ci lo ahi ve. Laphuak siamte bekin ah kei hong phat hen ci lo hi. Tuni in ah i Topa in ah huh na san lai siat na phat ding pen nang i tavuan ahi hi. Hih takah Saul le Paul le Silas te in ah Pasian a phatna pen nasia mahmah mawk ahi ve. Sawltak a lian 16na sungah kimu thei in ah, Paul le Silas te pen a tomna gen leng thong ah hong kikoih. Thong sung zong pen bangci a tawng penpen hi lai ve. A thuk penpen, a bit penpen mun ah a kikoih hi napi in ah, amaute a niam pen mun ah amah in Topa phat veve hi. Kisat liam, kivua, si le nai tawh amah in ah Topa phat pen khawl tuan lo hi, ute naute. Na nuntakna sungah Pasian phat pen cim ngei kei in. Pasian phat na cim a kipat ni ni inah na niamkhiat ni ahi hi. Bang hang? Phat ding a kilawm Topa eite a biate hi hang. Halleluiah. Paul le Silas te inah tua Pasian phat ciangin ah bangci, thongkongte bangci kiling inah ziling bang hi ci mawk ahi ve. Pasian i phatna pen bangci, leitung zong thuak zo lo cihna hi mawk ahi ve. Paul le Silas te inah amau a kikhihnate music a zang a awte uh Topa hong phat tak ciangin ah thongkong khempeuh kihong inah amaute tawh a omkhawm mi khempeuh bangci suahtakna, paikhia nuam lo a suakta thei ding inah kongkhak kihong mawk hi. Phatna sungah suahtakna om hi, ute naute. Phatna sungah damna om hi. Halleluiah. Topa na phatna ka ahih leh Topa na na innkuan sungah a hoih lo panin ah a hoihsak ding ama tavuan ahi hi. Nang inah na phat ding pen nang i tavuan hi a, hong zem hong puzun ding pen Topa ahi hi. Hih takah thong Sawltak a lian 16na ah 25 bang ci hiam cih leh, zankim laitakin Paul le Silas ten Pasian kiangah thu ngenin la sa uh a, thongkia dangte in amau thungente le lasakte a ngai uh hi. Thakhatin nakpitakin zin hong ling a ci, amau phatna hangin ah thongkongte nangawn bang ci kihong in ah, thakhatin ah zin ling bangin ah om hi zen hi vaw. Tua zah ciangin Topa i phat ta hiam? I aw beek a heu dongin Topa i phat ta hiam, ute naute? I phat nai kei leh tuni in ah kisin ding hi hang. Halleluiah. Na aw a bei dongin Topa na phat nak leh Topa na pen thupha hong pia lo ding hi ci om thei lo hi, ute naute. Amaute ahih leh liam uh bai uh hi. Nang le kei in ah mite i gensiatna khong pen nang a dingin ah bangci liamna hi kha mai thei ding hi. Mite in ah mun hong piak lohna khong pen nang a dingin ah liamna satna zong hi kha mai thei ding hi. Ahi zongin ah tua pipi mah panin ah khawl ken la Topa phat in. Halleluiah. Topa phat lecin Topa in ah nang pen hong lamsang ding a, na muh ngei na loh thuphate Topa in ah hong musak ding ahi hi. Lasiam, laphuaksiam Sia Khual Pi in ah bang na na ci hiam cih leh, thagum hatna hang tawh a kicim ngei lo Jericho kulhpi Topa phatna sungah kicim hi ci. Halleluiah. Topa phatna sungah kicim hi mawk ahi ve. Na hamsatnate Pasian phatna hong zang lecin hong dam ding hi. Na lungkham pipi man Topa maipha hong zong inla Topa hong phatin na lungkhamnate hong bei ding hi. Halleluiah. Phatna sungah damna om a, phatna sungah a kil a piang thei ngei lo ding na khempeuh piang hi cih pen tuni in ah Jericho kulhpi a kicipna pen Israel mite in ah amau i pengkulte tawh Topa a phatna hangin ah kum kulhpi a cim ahi hi. Habakuk a lian 3 a neu 17na pan 20na bang na na ci hiam cih leh, theigahte a ut khitna lengguite a gah kei zongin ci maw. Na phatna, Topa na phatna mite na zaknop a sa kei zongin hi pah ahi ve. Na biakpiakna mite adingin a kilawm kei phial zongin Topa phat veve in. Halleluiah. Topa in tha hong guan ding hi. Sepzawhna tha hong pia ding hi. Haksatna tampi tak om kha mante i nuntakna sungah Topa i phat zawh loh hun zong om kha mante, ahi zongin ah na i hih theih zahzah tawh Topa phat a nong omna ka ahih leh Topa in ah dam lote damna hong pia ding a, amen. Na mang kihong ding hi. Halleluiah. Kha damna hong om ding hi. Halleluiah. Kongkhak thak hong kihong ding hi. Halleluiah. A piang thei lote Topa in hong piangsak ding hi. Phatna sungah piang ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Paul le Silas te in ah Pasian a phat mah bangin ah tuni in ah eite zong Pasian phat in ah hi lehang pen i mai-ah Goliath bangin ah a gol i phut zawh loh ding hamsatnate Topa in ah phatna sung panin ah hong tuisuaksak ding hi. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. A tawpna ah stone of prayer mate, thungetna. Thungetna pen thupi mahmah hi. David in ah Goliath a kap ma in ah ama i lungtang le Pasian kizom khin hi ci hi ve. Next slide ah. Khat veivei eite in ah na khat peuhpeuh i sep ma in ah Pasian tawh kizom kha lo i hih cianga i septe bangci lawhcing thei lo. I deihzah bangci kilawhcing zo lo. Ahihna khat peuhpeuh ah Pasian tawh a kizom a thungetna tawh ma a pang peuhpeuh maw, mi nuai-ah om lo hi ei, ute naute. Ko innkuan sung mahmah zong tua tua kha hi ung. Pasian kammal mah sim ciatciat a, ahihna khempeuh ah Pasian a masaksak nuntakna pen niamkhiat ngei lo hi. Ahi zongin ah Pasian phawk kha lo in ah, ei deih man ei hih ziau tak ciangin ah kidaupai lo a, tua ciangin ah Pasian kimawhsak in ah Pasian kiphunsan thei kha zel hi. A bul taktak kal lehang pen Pasian tawh i kizop loh man ahi hi, ute naute. Halleluiah. Hih lai mun santak thupiang khat tawh tuni-in ah thu khum nuam ing. Australia gam sungah, next slide ah. Australia gam sungah tu kha, nung kha 30 ni-in ah thupiang khat hi-in ah, hih pen news ah zong tampi tak a mu kha om khin ni-in ah, Austin Appleby a kicite i innkuan, country ah, Australia gam hi-in ah amau i omna pen country ah amau tuipek ah om in ah, khuahun hong hoih lo, lo mahmah ahih cianga thakhat in ah amau i a tuipehna gunkuang pen hong bung in ah, hong kibung in ah, tuipi hat lua, tui khuahun hoih ven lo ahih manin ah, tui pen kihot ziazia ahih manin ah, a sanggamte nih le a nu pen tui thukna lamah tui na na kai hi. Hih lai mun santakah hih Just Austin in ah bang ci hiam cih leh, amah a ki-interview na, tui ka peh kawmkawm in ah thu ka ngen hi, ci hi. A nu le a sanggamte nih tawh kikhen ahih cianga, aman pen a sanggamte nih le a nu honkhia in ah tui pek in ah, nai 4 sung pen tuipi tungah khawl vet lo tui pek zo hi. Nai 4 sung maw. Ei swimming pool khua pai lehang minute 1 khawng kivan zo lo hi ven maw. Kei zong tui pek ngei hing ka kici a, i lam khua bel tui kipekpek sam na ven. Hih lam khua tui i pek tak ciangin ah second 30 khawng leh i tansa tai sawm ta e. Kipek, kigim ta e. Ahi zongin hih pa in ah bang ci hiam cih leh, a ki-interview na, ka nu le ka sanggamte honkhia dingin ah nai 4 sung tui ka pek hi, ci. A lungsim sungah bang om hiam cih leh, khatna, Pasian kiang thu ngen hi, ci. Topa, nong suahtaksak a, ka nu ka pa nong hotkhiatsak zawh, nong hutsak zawh a ahih leh tui ka kiphum ning hi, ci-in ah Pasian tawh kihona in ah hong zang hi. Nai 4 sung tui pek in ah a nu a sanggamte, Pasian i ompihna, Pasian i kepna tawh a nu a sanggamte tuipiau sungah, tuipiau ah hong paipih zo in ah, tua tawh hong khawl lo in ah, a nu a pa pen khua phawk lo lo, tuikiau ahih manin ah, a tawpna gimpipi mah in ah tai 2 val pen emergency huhngetna palikte kiangah tai 2 val bang pen tai lai hi, ci zen ahi ve. A ki-interview na bang om hiam cih leh, hihte khempeuh ka hih zawhna pen Pasian hang bek hi, ci. Halleluiah. Pasian tawh kizom ahih manin ah a tui pehna bangmah ci lo hi. Tuipi tung ahih manin ah shark-te ahih kei leh a tuamtuam ganhing gilo zong om kha mai ding hi. Ahi hang Topa in ah kem in ah gualzawhna pia mawk hi. Bang hang? Thungetna tawh a kalsuan man ahi hi. Halleluiah. David-te zong, Daniel-te zong ni 3 sung bang thu ngen, humpi khuam sungah a kikhiat hangin ah Pasian in bangmah ciahsak lo hi zen ahi. Bang hang? Pasian tawh a kizomzomte pen haksatna, ze-etna, lungkhamna a tuah hangin ah Pasian in ah nusia lo hi cih kimu hi. Halleluiah. Na nuntakna sungah nang bang hamsatna nei na hiam, ute naute, tuni-in ah? I haksatna kimang kha lo ding hi. Pawlkhatte sum le pai tawh, pawlkhatte natna satna tawh, pawlkhatte tate hangin ah i lungkhamna pen khat ciat om ding a, ahi zongin tuni-in ah Jesu khephung nong zotna kha ahih leh Topa in ah hong nawlkhin ngei lo ding hi. Natna satna, next slide ahih leh, natna sanna ahi zongin ah, lungkhamna, zetna tuamtuamte in ah hong nawkhang in ah, tuni in ah Jesu na kohna kai leh, Late sungah bang ci, haksat hun ciangin kei tungah hong kiko un ci mete, note kong honkhia ding hi Topa in ci hi. Tua ahih manin ah bang mun bang mun a ci ni nam zongin ah Topa a ko den in Topa in thupha hong pia ta hen. Prayer prepares your hands for victory before the fight begins. Mete, i nuntakna sungah gualzawhna, lawhcinna, i mai-ah hong khaktan thei ding hamsatna tuamtuamte i phuzawh nangin ah khatna upna le muanna tawh kalsuan ni hang a, nihna hangsanna tawh kalsuan ni hang a, thumna ah bangci, thumanna tawh kalsuan ni hang a, lina tawh, lina phatna tawh i kalsuanna ka ngahna ah, thungetna tawh i kalsuanna ka le tuni in ah, 2026 i kalsuanna dingte ah Topa in hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. David te, Gideon te mah bangin ah, Paul te mah bang i nuntakna sungah Pasian hoihna mah lungngaingai in ah, Pasian i nasepnate mah a muang ngam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le i hunte, siapa am nei le. I zak kammalte tungtawnin Topa in thathak hong guan ta hen. Thungetna, thumanna, hansanna, upna, Topa in hong guan in ah, Topa sungah a thakin ah a nungta kim ciat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia hen o. Tuteng ka lungsim ah hong suak khat, hong pulak ning in ah, i pawlpite inn khat inn nih, pawl dangte kiang a pai le a pai loh thei keng in ah, inn khat inn nih kiangah, census ci in ah, misimna ci ni ei, tua kat le lai nim kat khawng tawh a vak, i pawlpi mite kiangah khat le nih kiangah om in, tu laitak pen kei theihna ah census hun hi het lo hi cih kei telna hi in, tua ahih manin information khempeuh hong ngen ding uh ahih manin ah, tua dan a om leh damin hong sam kik nung hun ngah kei ung na ci lel unla, tua i bawl loh manin ah, buaina om het lo ding hi cih tua pawlpi mite kidawm ciat leng, inn khat inn nih ah hong sik khin ahih manin ah, tua ah ei i theih ding, tu laitakin ah pawlpi mite sungah tua bang a om leh hun ngah kei ung, pai kik in hong sam kik nung na ci ziau thei leu cin hoih zaw ding hi. Ei a dingin ah, phattuamna om lo limlim zaw ding hi cih mate. Tun pen census hun hi zenzen lo hi cih tua hih lai panin ah kitangsamsa ka hih manin ah hong pulak ing ei. I vekpi in ah dingto ni. Tuni in ah David in ah Pasian muang in ah a kalsuanna sungah Topa in thupha a piak mah bangin ah i nuntakna sungah eite zong i hansan a, thu i nget a, upna i nei a, thu i man a, i hih leh i nuntakna sungah a lawhcing thei ding hi hang. Khat veivei ciangin thumang i kisak hang i man loh hun vei tampi tak om hi. Thu zuih i kisak hang i zuih loh hun vei tampi tak om hi. Ahi zongin tunin Topa in a thakin hong hopih hen la, nang dinmun bang dinmun bang dinmun a om ta lecin i Topa in nang hong it hi. I Topa in nang hong tonpih nuam hi, hong gualzawhpih nuam hi, hong lungdamsak nuam hi, hong kipaksak nuam i Topa hi. Nang a dingin a sia a ngel ngei lo i Topa hi. Phatna la sakhawmin thungetna tawh a i hunte zawhbawl ding hi hang. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cinang thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, van gik buakim mi aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep lah nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisimin na min kong pahtawi hi. zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buaina teng gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin, haksatnate hangin thanemin ka om ciang, cidam thei loin kunin ka kap laitak. Topa hopihna aw nemin, vangik phuakin mi aw hong pai in, tawldamna kong pia ing ci. Haksatna khempeuhte, haksatna khempeuhte thupha nong hisak hi. Ka kahna awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut i sepna nei lo, a piang thei lo zong om lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Damlote damna pia hi, mitsite thu pia in, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei hi. Damlote damna pia hi, mitsite thu pia in, hing kiksak hi. Suangpi pan tui phulsak hi, tui kha kumsak hi. Topa'n sem thei hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Ute naute, i vekpi in ah thu ngenin ki-apkhawm nuam hi hang. Tu-in Topa'n kal khat hong zawhpih in, kum khat sungah kha khat le kal nihna Topa'n hong zawhpih hi ta hi. Tuni nuntakna sungah thungetnate thupi san hangsanin, upna nei-in, kiniamkhiatin, thu mangin, Topa sungah Kha Siangtho makaihna tawh i kalsuan ngam nangin, i vekpi in Topa khut sungah i nuntaknate ki-apkhawmin, thu ngenkhawmin, thupha piakna tawh i hunte zawhbawl ding hi hang. I vekpi in ah ki-apin ah thu ngenkhawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah Topa nangmah nong hehpihna, nong itnate kicing hi Topa. Aw, tuni in ah David nuntakna sungah Topa, aw, kihtak huai pen Topa Goliath a zawh nangin, aw Topa Pasian, Topa upna na guan hi. Aw Topa hansanna na guan hi. Aw thumanna na guan hi Topa. Aw Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in Topa muanna Topa na guan hi. Aw Topa Pasian, thungetna na pia a, tua thungetnate Topa nangman na dawng a Topa, a gal lian pen, aw a kihtak pen uh gal zozo hi Topa. Tuni in Topa nangman pawlpi mimal kim ka nuntakna sung uah ka phutkhak uh haksatna khat peuh om inteh, ka tuahkhak uh lungkhamna khat peuh om inteh, aw haksa ka sak uh ka lunggimna khempeuh Topa, tuni in nangman Topa, hih Topa ka zak uh kammal tungtawnin na tapa tung panin ka zak uh kammal in Topa, kote kote hong gualzosak, kote hong tawsawn, kote hong galkahsak, kote hong mainawtsak, kote hong thakhauhsak Topa, kammalte hong hisak ngiat in Topa. Thaguan in Topa, nangman kal khat sung tawntung Topa, nangman hong kem in Topa. Aw Topa, nangma cinna, nangma muanna sungah hong nungtasak in Topa. Aw ka nuntaknate uh na khut sung kia uh. Aw ka nuntaknate uh Topa, nangma khut sungah hong kia uh. Aw ka nuntaknate uh Topa, nangma khut sungah hong kia uh Topa. Aw pawlpi mimal kim Topa, nangman thupha hong pia in, lihna, launa, pataunate pan hong hotkhiatsak in. Aw Topa, sihna, manna, accident theihnate pan hong kemta in Topa. Na hoihna, na phatnate tawh, na vangliatnate tawh tuam ngiat in Topa, Pasian. Amen, amen. Halleluiah, halleluiah. Pasian Topa, Topa, Pasian Topa, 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 na hoihnate, na vangliatnate, na gualzawhnate a thakin hong musak ngiat in. O Jesu, Topa, Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha kumsak hi, Topa'n sem thei. Damlote damna pia, ho. Damlote damna pia, site thu pia. Amen, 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 amen. Suangpi pan tui pulsak hi, tui kha kumsak hi, Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi, sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia-in note tungah a maitang hong tangsak henla, note paisuk paitohna, na sangkahna, na nasepna, na mawtaw hawlna, na nung, na mai, na vei le na takah i Topa nopsakna thupha nang tungah hong tung ta hen. Tuni-in ah i zak kammal om mah bangin, David bangin hangsanin, upna nei-in, phatna, biakpiakna, muannate sungah nungta-in, thungetna tawh nungta-in, mailam nawtin i kalsuan theih nangin, tapa khat neihsun iksik loin hong piakhia i Pa Pasian hong itna thupha, nuntakna hu bek bei loin pumpi taksa gimna, tawlna, satna, vuakna, sisan luangin hong tankhia Jesuh Khazih tatkhiatna thupha le eite lam hong laka hong makaih-a hong tonpih tawntung Kha Siangtho in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Laibu a leisak theite na la leisak vo le lungdam ei.